Elda Costa. Kali ini kita akan membahas tentang bagaimana atau tutorial cara upgrade MacBook Pro tahun 2010. Kemarin ini saya dapatkan dengan spesifikasi asli dari MacBook. Barang cukup lumayan bagus, mulus. Ini keluaran Apple tahun 2010 dengan spesifikasi RAM sebesar 4 GB. Aslinya 4 GB yang terdiri dari 2 piece, 2 GB 2 piece, dan hard disk 250 GB. Kali ini kita akan membuat MacBook ini atau upgrade MacBook ini di tahun 2019 ini agar lebih cepat dan bisa lebih kencang dalam proses data. Maka dari itu kita membutuhkan beberapa komponen-komponen sebagai berikut. Di sini kita ada SSD dan juga RAM. Kita ada SSD dan RAM. Di sini RAM atau SSD yang kita gunakan di sini, yang saya gunakan di sini keluaran dari Adata, bisa dilihat. Adata SU750. Ini SSD ini memiliki kapasitas sebesar 256 GB, bisa dilihat. Lihat, 256 GB. SSD ini bisa kita gunakan untuk mengganti hard disk agar kecepatan baca dan tulisnya atau mengolah datanya lebih cepat, karena dia tidak menggunakan head drive atau menggunakan piringan, sehingga dia lebih cepat. Bisa dibilang ini seperti flash disk tapi berupa SSD, berupa hard disk. Kalau mungkin kalian belum paham tentang SSD, nanti bisa dilihat di tutorial SSD itu apa. Ini SSD seperti ini. Ini kecepatan baca dan tulisnya, kalau nggak salah kemarin saya baca di sini, kecepatan untuk baca SSD ini sebesar 550 Mbps dan kecepatan tulisnya sebesar 520 Mbps. Ini bisa dilihat. Oke, ini untuk SSD yang akan kita gunakan. Oke, lanjut kita gunakan berikutnya ialah RAM atau memori. Di sini saya ada 2 memori. Kemarin saya beli dari toko online biasa langganannya. Ini buatan Crucial by Micron. Ini saya beli 2 piece dan masing-masing kapasitas 4 GB. Nanti akan kita tanamkan di laptop ini agar kecepatannya meningkat dahsyat. Oke, itu beberapa alat-alat yang kita butuhkan, dan tidak lupa juga saya sampaikan di sini kita juga membutuhkan obeng pastinya. Obeng untuk membuka baut di bagian bawah cover dari MacBook ini. Nanti kita ada beberapa obeng yang bisa dipilih di sini untuk yang sesuai, plus kecil mungkin ukuran 1.2 ya, dan juga M3 untuk membuka SSD atau baut dari hard disk dan kita pindahkan ke SSD. Oke, mari saksikan cara tutorial bagaimana cara mengganti SSD, mengganti hard disk dengan SSD dan RAM agar kecepatan laptop ini lebih cepat. Maka dari itu saya berharap dari rekan-rekan semua agar bisa tekan tombol subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Oke, langsung aja kita akan kasih lihat tutorial cara buka atau bongkar back cover daripada MacBook ini. Di sini kita menggunakan obeng set. Obeng set ini kita gunakan. Kita pilih yang cocok untuk baut yang gunakan ini. Sepertinya ini. Oke, terus ingat bukanya. Kita buka satu-satu. Di sini ada 3, 1, 2, 3
kanan bagian belakang bautnya beda, tiga bautnya besar, panjang seperti ini. Kita buat pola agar kita tidak lupa untuk Oke, semua baut telah terbuka. Sekarang kita akan buka koper belakang. Ini sangat gampang sekali, kita buka koper belakang. Oh, ini cukup bersih. Oke, kita letakkan di sini. Dan paling utama untuk keamanan dan keselamatan daripada mesin ini agar tidak terjadi short atau konslet, yang kita harus perhatikan di sini ialah ini ada baterai, ini hard disk, ini DVD drive atau DVD RW, dan di sini motherboardnya di bawah kipas. Dan yang harus kita perhatikan benar-benar di sini, kita harus membuka cup atau slot baterai agar tidak terhubung ke baterai, sehingga menyebabkan ketika kita bongkar beberapa komponen konslet atau short. Karena itu pertama-tama yang harus diperhatikan, kita harus buka arus baterai. Oke, ini caranya. Oke, ini sudah terbuka agar kita pastikan aliran listrik tidak ada ke komponen ini. Oke, seperti itu. Dan selanjutnya kita buka bagian dari hard disk. Di sini ada bracket ya. Di sini ada bracket. Kita cukup buka dua baut ini. Bracket ini kita cukup buka, kita longgarkan baut ini. Oke, perhatikan. Ini tidak perlu dilepas, tidak perlu sampai lepas. Kita cukup longgarkan saja. Oke, cukup longgar itu. Oke, cukup longgarkan saja dan kita buka bracketnya. Ini bracketnya. Oke, ini dulu. Terus di sini habis. Habis di sini dia menggunakan kabel SATA 3. Kita harus karena kita akan mengganti. Di sini kita angkat dengan plastik kecil yang ada di sini. Kita angkat pelan-pelan, hati-hati. Jangan sampai merusak kabel fleksibelnya. Di sini ada fleksibel, kita buka pelan-pelan saja, kita tidak push. Oke. Oke, setelah terbuka, ini habis dia menggunakan head drive. Ini akan kita ganti dengan SSD. Kita ganti dengan SSD. Ini, di sini ada 4 baut kecil. 4 baut kecil, kita akan pindahkan dengan menggunakan obeng khusus. Kita akan pindahkan ke SSD. Oke, sepertinya ini akan ini. Oke, kita lepas dulu. Ini 4 baut sudah kita buka. Nanti kita akan pindahkan, kita singkirkan dulu hard disk ini. Kita ambil SSD dan kita gunakan baut yang telah kita buka tadi. Kita pasangkan di sini, lihat. Oke, kita pasangkan tempatnya. Pastikan baut ini agar tertanam dengan baik. Oke, kita kencangkan. Jika ini sudah kencang, jangan terlalu kencang, mungkin bisa berusaha kita akan buka kembali. Ini tahun-tahun berikutnya akan ada teknologi baru yang bisa menggantikan. Saat itu mungkin kita akan buka. Oke, ini tadi plastik yang untuk mengangkat SSD ini, saya rasa dan yang sudah agak tidak bagus. Kita akan ganti, tambahkan double tip sekarang. Saya sudah siapkan. Oke, di sini.
agar nanti kenapa kita harus memasang ini, agar nanti saat kita buka SSD ini atau mengangkat SSD ini dari mesin bisa lebih gampang dengan cara mencongkel atau menarik plastik ini. Oke, ini sudah terpasang. Ini sudah terpasang di sini. Ini nanti bisa diangkat seperti ini. Oke, kita kembali pasangkan kabel fleksibel SATA ini ke selokan yang ada di sini. Kita pasangkan, hati-hati untuk merusak kabel karena kabel ini fleksibel dan fleksibel. Oke, setelah terpasang, ini kita masukkan ke bracketnya. Oke, mari kita ambil bracketnya. Ini, oke, kita pasangkan. Oke, kita tekankan boardnya. Kita tekan kembali. Terlalu kencang-kencang amat, cukup agar bisa menyangga dan mempertahankan posisi daripada SSD ini juga tidak mudah menimbulkan suara. Oke, itu baru saja kita sudah mengganti harddisk keluaran dari Apple yang sebesar 250 GB ini dengan menggunakan SSD. Kita lihat, oke, kita lihat. Kemudian selanjutnya kita akan mengganti RAM atau memori yang cara seperti ini. Di sini ada dua pegangan atau penguncian. Di sini kita gunakan kuku kita tarik keluar, tapi dengan cara hati-hati. Oke, kita berangkat ya, sini dia akan berangkat seperti ini dan kita tarik. Oke, ini dia RAM asli yang digunakan dari Apple. Kita akan ganti, ini ada dua piece. Kita akan ganti sebentar, kita akan isi dulu. Dan satunya lagi kita akan tarik, karena sini ada dua. Di sini ada susah. Oke, di sini ada ya. Yang kedua ini ada sulit, nanti kita pelan. Nanti pelan-pelan saja. Oke, sudah terbuka sisi keduanya. Kita akan sini. Sekarang saatnya kita gunakan RAM yang telah kita beli kemarin di toko online. Ini RAM ini diproduksi di Cina dan dikirim langsung dari Cina. Sangat krusial. Ini kita akan gunakan untuk meningkatkan performa daripada laptop ini. Oke. Oke, seperti ini. Kita langsung tancapkan ke yang paling bawah dulu. Oh, ini terbalik. Nah, kita perhatikan. Oke, seperti ini. Ya, kita tancap. Ya, sudah. Tancap satu, satunya lagi. Oke, ini bukan buffer, ini RAM atau memori ya. Oke, kita tancapkan yang kedua. Karena di sini berjumlah 8 GB, yang sebelumnya 4 GB totalnya, sekarang berjumlah 8 GB. Sudah pasti akan meningkatkan performa daripada laptop ini. Oke, kita tancap, lalu kita klik. Kita pastikan ini. Ya, selesai. Sudah selesai. Dan selanjutnya kita pasang kembali baterai. Setelah kita cabut tadi, kita pastikan semua sudah tertancap, sudah aman. Butuh lama baru kita pasangkan baterai. Oke, setelah kita pasangkan baterai, kembali ke seperti semula. Kita kembalikan tutup belakang daripada laptop ini, kemudian kita pasang bautnya kembali. Sekarang kita akan tes apa yang akan terjadi. Semoga saja tidak ada kesalahan dan tidak ada masalah dengan pengajian komponen tersebut, sehingga apa yang kita harapkan untuk meningkatkan performa daripada laptop ini bisa tercapai. Mari kita coba. Kita nyalakan dulu. Oke. Cukup saja, ini berhasil. Mungkin cukup cepat dari biasanya. Oke, di sini saya masukkan password saya. Sini saya menggunakan macOS High Sierra yang sudah saya tanamkan kemarin. Mungkin nanti akan saya bagikan tutorial cara install macOS baru di SSD yang belum kita tanamkan. Ini saya sudah install, sudah terbaca, sudah bisa digunakan langsung. Oke, seperti itu. Ini sudah berhasil. Mungkin mau memperhatikan bit. Ini beberapa aplikasi sudah saya installkan, sudah saya install sebelumnya. Ini ada Microsoft Word, aplikasi wajib yang biasa digunakan untuk menulis-nulis atau bikin suatu hubungan yang tulis-nulis. Jadi sini ada App Store, ada Let's Click. Oke, seperti itu. Oke, demikian upgrade daripada RAM dan SSD kita lakukan. Semoga bisa memberikan keberanian kalian untuk juga ikut melakukannya agar meningkatkan performa daripada MacBook kalian